mwemu yera adusunikira no gusangira ivyo dufise. Umuntu akabona umukene akamutera impuhwe akagira icyo amufashije. Burya ata mwemu yera umuntu ashobora gukora ikintu akagikora nyene vyabasitu kubera umuntu yamusavye ariko mu nyuma akidoga. Ariko mwemu yera ashobora kukurongora akakubwira ati bira amahera ya bisi ujya muntu mukorera iki kintu. Iyo ukoze ikintu urongowe na mwemu yera ntushobora gucicuza, uranezerwa inyuma yo kugikora ugira umunezero. Aba nabo bagurishije amatongo yabo baranezerwa, bagurishije ibyabo bakazana byose bagashira hamwe, nibashira umutima ku vya kazoza. Eka nariyumviriye ukuntu umuntu wese yagenda akagurisha itongo kandi bakiriho bakiri bazima, ariko bakagurisha amatongo bakazana bagashira imbere y'ibirenge by'intumwa. Ananiya na Safira rero bakoze ngo nk'abandi nkuko bariko barakora, nabo bararamukirwa bagenda kugurisha itongo ryabo. Bagiye kurigurisha nimba boka yaze bati hewe nuko tubitanga none nitwabitanga byose bizogenda gute tutibikiye na gatoya. Nimba batanguye kwibwira mu mutima, je namye nibaza ntibaribwiye mu mutima ati harya ntawe ubizi n'abandi mama bibikira bakibikira dukeye. Hanyuma baragenda baragurisha bazana ku birenge by'intumwa. Hatangura haza Ananiya ashika imbere ya Petero ashira ku birenge byiwe, arashiraho ku birenge by'intumwa. Hanyuma akibishikana imbere yiwe, mwumvirize umuntu yuzuye mwemu yera, akibishikana imbere yiwe ntiyiri waramubaza menshi, yamubwiye gusa ati Ananiya, nigiki gitumye Satani yuzuza umutima wawe guhenda mwemu yera ukisigariza ku kiguzi c'itongo ukirifise ntiryari ryawe be n'umugore wawe n'umuryango wawe, wari kurigumya cyangwa ukarigurisha niwe wahitamo. Nigiki cyatumye wigira inama mu mutima wawe gukora utyo? Si abantu uhenze, ni Imana uhenze. Ananiya yumvise ibyo agwa bukumbi, ababyumvise bose bategwa n'ubwoba bwinshi. N'umukenyezi wiwe Safira ashitse aramubaza ati mbega itongo mwarigurishije ayo nyene? Hanyuma ka Safira egome nayo Petero baca aramubwira ati birenge by'abakwiye guhamba umugabo wawe ivyo ni ubwo nyene ngo nawe nyene acagwa bukumbi. Babasore bavuye guhamba umugabo wiwe baca bayora Safira nawe